De mon grand-père. N'oubliez pas de moi celui-là. Ça s'appelle Chanson de l'exilé. Où sont les chênes, les talus, les fossés, les fines fougères, les chansons aux brunes bergères? Le temps passé ne revient plus. Le temps passé ne revient plus, ni l'âme rose des bruyères. Où sont vos ferventes prières, paysannes de l'Angélus? Où sont les chênes, les talus? Et dans la fraîcheur des rivières, les bras si blancs des lavandières, aux ailes des draps étendus. Le temps passé ne revient plus. Ni vous, ô sensibles bergères, qui chantiez le long des rivières, soupiriez près des talus, pardon. Où sont les sources, les fontaines, les fleurs parmi les roseaux fins, tendres bleuets et marjolaines, où sont vos timides parfums? Où sont les sources, les fontaines, les niches ou d'antiques saints, souviens aux grâces des verveines, souris aux grâces des verveines, et prie dans la paix du matin? Où sont les sources, les fontaines, les noisetiers dans les chemins, les crépuscules au rouge traînent, les amoureux main dans la main? L'exilé se dilame en peine, où êtes-vous, source fontaine? L'exilé se souvient de vous, malgré le temps, tournant sa roue. Voilà. C'est ton grand-père qui a sorti au vinyle aussi. Ouais, c'est ça. C'est très beau. Ouais. En musique, c'est superbe aussi. Ah, il a mis en musique tes textes? Non, ces textes. Ah, mais ça date de 50 ans, 45 ans. Okay. Ouais, il avait fait quelque chose avec ça, ouais. D'accord. Et donc c'est de la poésie mise en musique. C'est un précurseur du slam, si tu veux, quoi. On peut dire ça parce qu'il posait ses textes, si tu veux, sur la musique déjà. D'accord, mais c'est pas des chansons. C'est pas des chansons. Non. Alors ici, il y a une chanson ou deux peut-être dans l'eau, mais c'est des petits passages en fait, qui sont chantonnés, quoi, tu vois. Et le reste, c'est que parler, quoi. Ah d'accord. Et les miens, je sais pas pourquoi. Il y a Colin Mani qui a fait des trucs comme ça. Ah ouais? C'était une poétesse chanteuse dans les années, enfin sûrement dans les mêmes années que les années 70. Loin de ce monde trop concret, je passe des heures dans la prairie en compagnie de mon ami et nous buvons, nous fumons et que c'est beau. La musique que nous écoutons nous enivre. Nous ne nous apercevons pas que nous sommes ivres. Et le temps passe, et le soleil aussi, et la pluie quand il y en a. Quand il y en a trop, on va chez moi, et on s'achète des canettes, et on boit, et on boit. Il n'y a rien de mieux au monde que de boire. On est dans le présent, et on boit une gorgée, un verre. Quand il n'y en a plus, on en ouvre une autre, et s'ouvre la beauté. On parle comme si on savait, comme si tout pouvait nous arriver, comme des enfants qui parlent de ce qu'ils feront quand ils seront grands. Et puis, on sort dans la rue, il y a les lumières des rues, les feux orange et verts, les verrières des peintres, les ambiances des cafés au design bleuté. Et la nuit, tout là-haut, témoin de tous ces feux. Et les gens qui, comme nous, font la fête, et boivent, et dansent, et parlent. Les garçons et les filles qui s'attirent et repartent comme des électrons libres. Les lumières des phares et des voitures. Et nous marchons et nous buvons sur un banc. Et parlant de nos vies, on est bien, on est libre. Et nous buvons, célébrons l'instant. Bravo! Je cultive une infinie tendresse pour ceux qui, avec adresse, génèrent les plus beaux sourires, les mêmes qui ont traversé le pire. Pour ceux que la vie a balafré, qui en ont fait les frais, sachant qu'avant de mourir, de rire, il faut aussi souffrir. Qu'une bonne réception est au prix d'une cascade de déception. Qu'un seul bon geste peut faire oublier tout le reste.
ceux qui sont le plus à l'écoute des autres, de leurs doutes, les plus conscients des bienfaits d'être bienveillants, sachant que sont frappés d'anathème ceux qui se replient sur eux-mêmes, que les multiples entraves servent seulement à être plus braves, ceux devenus plus philosophes face aux avalanches de catastrophes. Il en faut peu pour les enivrer, à ceux-là on reconnaît les vrais. L'existence les a adoubés, 100 fois ils sont tombés, autant de fois, plus une, on les verra se relever. Ceux-là dont la tête est fièrement levée et leur vaste palpitant dansent une valse à 1000 temps. Ils font preuve de persévérance, car ils ont connu les condoléances et ont dû malgré tout avancer. Sous des airs rieurs, le calme de la surface cache les tumultes intérieurs, puis peu à peu les efface. Après s'être ressourcés, le malheur se rend, les larmes en torrent ne les ont pas fait renoncer. Comme il ne faut pas renoncer à cette affection envers ces personnes suscitant l'admiration, et qui, sans le crier partout à la ronde, sèment l'infinie tendresse qui manque à notre monde. Bravo. Une réponse ou une solution à une question suffit-elle pour combler l'espace vide que la question libère? Je n'ai pas eu de réponse. Alors je me pose la question. L'interrogation nécessite-t-elle une réponse? Et là, j'entendis rien. Le vide. Ou plutôt, le cri du silence. Eh oh, silence, pourquoi cries-tu comme ça? Parle-moi, donne-moi une réponse au lieu de hurler ainsi. Mais le silence se moque bien de mon interrogation, je l'entends bien. Alors je me suis tué avec lui. Non pas par compassion, solidarité ou bougonnage, mais pour entendre ce silence, essayer de le comprendre, puisqu'il s'exprime en se taisant, en criant sans voix. Peut-être qu'en voilant ma parole, trouverai-je dans mon propre silence un écho au silence de ma réponse. Mon silence n'est pas aussi vide de sens ni de matière à malgré moi trouver des réponses. Difficile d'apprécier un silence libéré de toute pensée. Mais son cri, me direz-vous. Je suis sûr que vous vous posez la question. Eh bien, son cri est en soi une réponse à ma question. Enfin ça, je l'ai compris en écoutant le cri de mon propre silence. Et oui, je vois que ça vous fait sourire, mais attendez un peu. Et puis souriez en silence, je vous prie. Car comme moi, vous espérez une réponse, n'est-ce pas? Eh bien, le cri de mon propre silence se fond comme par magie avec le cri de ma réponse. Enfin, si vous croyez au cri silencieux, étrange, je dois l'avouer. Mais, enfin, pas la mienne véritablement, mais la réponse qui se fait désirer. Comme un amoureux s'impatientant près du grand saule à tendance à dulciner, le cri de nos silences se sont amourachés. Juste un instant. Magnifique, splendide, incroyable. J'en étais bouche bée. Je me doutais que des notes, des sons pouvaient fricoter ensemble, se fiancer, s'épouser même et chanter en harmonie le cri du bonheur, mais deux silences. Dis-moi si ma pensée est farfelue ou connotée de folie criarde ou taiseuse, vous me suivez? Alors peut-être que vous vous interrogez un peu plus sur ces silences comme celui du silence de ma réponse fait jaillir du vide brutal une harmonie insoupçonnée. Ces deux silences entrelacés se mariaient à merveille et donnèrent naissance à, eh bien oui, à une réponse. Aussi étonnant que cela puisse paraître, les silences parlent. Je savais qu'ils pouvaient crier, j'en avais fait l'expérience, mais lorsqu'un silence crie, on ne comprend rien. Un texte à moquerie, l'originalité de sa volonté à travailler, et ce, depuis la rentrée. Je ne veux plus retourner à l'école, dit la pauvre enfant à sa maman. Les autres sont tous méchants. Il m'a insulté, en plus il rigole. Le professeur, lui, fait l'indifférent, et je n'ose plus émettre une parole. Ils disent que je suis vilaine, que je suis grosse, et impunément se moquent de moi tout le temps. Cela me fait vraiment de la peine. La maman répond en consolant. Ne fais pas attention à tous ces garnements, ces fausses chenilles ne seront jamais papillons, et ne feront pas de chrysalides, de cocons, ni ne pourront ouvrir leurs ailes au firmament. Elles sont jalouses, mais bientôt admireront les nuances diaprées de tes belles écailles, et pendant que tu butineras les liserons, celles-ci ramperont toujours vaille que vaille. En réalité, apprendre à respecter l'autre est important, et savoir reconnaître que nous sommes tous différents, c'est le début de la sagesse. À Montmorillon, dans un petit village, en voyant une peinture d'un ami, et le texte est dit un soir, je disparaîtrai. C'est sûr, emporté par un fil tiré d'un nuage, comme les avions qui laissent des traces blanches
et puis son père. Quand la terre libère ses parfums dans les derniers rayons du crépuscule, que j'aurais avalé trop de bleu, trop de chants d'hirondelles, je m'émulsionnerai dans le tout. Je me coulerai dans la promesse des fleurs de cerisier blanc, dans un ricochet à l'infini, dans un frisson salivaire, dans la densité des choses, l'égratignure bleue de la pierre, la brûlure de l'ortie, la troublante chaleur molle de l'oiseau mort, dans le craquement sec de l'insecte écrasé de l'eau. Car il faut s'abstraire, enrober la matière, se cogner, goûter, s'écœurer même, ne pas y échapper, parce qu'il y a plein de choses mortes sur cette terre. L'Odyssée est belle, comme une migration de saumon. À l'embouchure du fleuve, il s'arrête un certain temps, comme pour s'habituer à l'eau douce. Il remonte avec le flux, il revient avec le reflux, jusqu'à ce que commence le véritable voyage. Il faut s'aimer, et puis se perdre, comme la petite fumée qui sort de la bouche l'hiver. C'est la seule chose qui trouve quand on est vivant. Et puis écrire sur la peau de l'autre. Et puis il faut charrier toute cette merde de la rivière pour planter un arbre au milieu, pour que les enfants jouent autour. Pourquoi comprendre? La fin est dans le début, et bien avant même, dans le rien. Il faut juste ouvrir des fenêtres entre les deux. Tu sais, c'est la même chose dans le ventre. Le manque, l'envie, la peur, la douleur et l'inverse. Même sous les croix des cimetières, l'herbe est toujours verte. Il y a trop d'azur coulé dans mes blessures. Ça découline même dans la bulle des flaques, sur les genoux écorchés de l'enfance, dans les chapelets de nuit grises qui roulent sous le doigt comme des friandises. Et là, sous vos chemises, sur vos plaies, à cracher sur le peu de beau qui reste, on prend perfect. Pour faire rougir la lame des faux, pour exister, pour être partout, car il y a de tout dans tout. Il faut aimer. Un soir, je disparaîtrai, c'est sûr, et je vivrai sans toi. C'est ce texte-là qui a donné le nom à mon premier album. Pour débuter notre préface, il est et rien ne l'efface. Être même à l'imparfait, en marge de l'avoir, l'art de s'écrire, toujours un peu brouillon, mais à notre manière, en scribe créateur. Des bribes de mystère livrées en confession nous font journal intime, se racontant en secret quelques mensonges infimes. Raturés de regrets, nos écrits en si réalisent nos possibles. La plume du songe nous trace en compte à l'encre imaginaire. Princesse ou pantin, s'inventer autrement. Ne jamais être la fable de l'univers réel qui se rit de la morale. Le souffle des pages insuffle nos mémoires, l'inspiration du passé nous conjugue au présent. Un besoin de se confier nous rend livre ouvert ou vers qui se livre. Nos proches nous racontent, lisant entre nos lignes. Classique ou de poche, de chevet ou de voyage, ils nous emportent partout. D'aventure on s'embarque au gré de nos transports, en billets de train de vie. Romantique à un penchant fait de nos poings des ports. Passif au bord des quais, se laisser mener en bateau, voguant au flot des mots. Les pages s'essoufflent, nostalgique mémoire, noircie de passé, peau vierge au présent. En un style naturel, nous couchons notre âme sur nos corps de papier, parfois par un rien froissé. Nous corrigeons des fautes s'inscrivant chez les autres,
et ancrons notre caractère d'une impression indélébile. Il était une fois, la dernière page tournée en un ultime souffle. Il en est ainsi de tout âge. Une histoire s'achève, se ferme notre ouvrage. Des recueils s'ouvrent pour des vies nouvelles. Les pages s'essoufflent, nostalgique mémoire, noircies de passé, peau vierge au présent. Le souffle des pages insuffle nos mémoires. L'inspiration du passé nous conjugue au présent. Enfants de poèmes, d'affinité et leurs chansons, qu'ils entonnent à l'unisson, c'est peu dire qu'ils s'aiment. Il n'y a aucun bémol à ce qui rend folle l'âme, crochés à la clé de sol, du temps à leur gamme. Pas de fanfare audible au sein des symphonies, à leurs notes sensibles, ils mêlent leurs mélodies. De sérénade en aubade, au battement de cœur qui marque la chamade, sans plus de heurts, accords perdus démesurés, de cètres dorénavant trouvés. Ils donnent la mesure, cadencent les secondes, la même longueur d'onde sans cesse les rassure. Autrefois élèves de solfège, en parfait soliste, mais depuis le sortilège les a lancés sur la piste. Toujours avec offre, au diapason ils s'offrent, sous l'effet de l'osmose, en duo ils se composent. De sérénade en aubade, au battement de cœur qui marque la chamade, sans plus de heurts, accords perdus démesurés, de cètres dorénavant trouvés. Au sein de leur silence, ils se font encore écho, leur filtre d'amour tue la cacophonie des jours. Se frôlent leurs bouches, jamais sur la touche, le son des soupirs en un souffle vient mourir. Accords majeurs à leur portée, ils abandonnent l'armure. Elle dévoile son échancrure, lui ses enchantements enjoués. De sérénade en aubade, au battement de cœur qui marque la chamade, sans plus de heurts, accords perdus démesurés, de cètres dorénavant trouvés. D'inspiration en aspiration, une unique partition. Pas de contour à la présence, en raison de la résonance. Rompue la solitude de grave en trémolo, en glissando ou legato, la passion en prélude. Ils interprètent en ostinato une parfaite harmonie, outrepassant la théorie à leur propre tempo. Accords perdus démesurés, de cètres dorénavant trouvés, sans plus de heurts, au battement de cœur qui marque la chamade, de sérénade en aubade. D'un sot qui à sa rencontre ne trouve pas même un mot. À vous je peux le dire et également réciter des vers les plus doux qui ont le goût d'aimer. Car sitôt que de près ou de loin je l'aperçois, je suis silencieux, ou plus encore sans voix, me présentant en bègue ou tantôt en muet, car pas un son ne sort de mon gosier fluet. Comment lui dire alors ce douloureux tourment quand je ne peux ouvrir qu'une bouche de merlan? La sienne est belle, on ne peut s'y méprendre, si douce, si fine, et son timbre à mon oreille chante, résonne, éteinte pareille aux merveilles que toute la nature nous donne à entendre. Son sourire jeté comme une offrande est une friandise au doux parfum d'enfance. Sa voix est de velours lorsqu'elle dit « Bonjour » et vient tout droit vers mon cœur en cendres qui berce son malheur comme un enfant malade. Ayant le teint blême, les joues creuses, pâles, il n'a plus simplement la force de crier. Pourtant ce cœur répand et tâche au moins d'écrire ce que par des paroles il ne peut jamais dire. Durant de longues nuits d'enthousiasme fertile sur les pages qu'il noircit, d'une main volubile s'épanouissent les vers comme un parterre de fleurs. Des fleurs admirables de toutes les couleurs, il en pose 100 et 1000, et malgré ce bouquet, c'est de sa vie entière qu'il se met à douter. Comment pourrais-je enfin vous la croquer, quand ses yeux d'un bleu plus profond que la mer sont une eau immense d'où je ne peux m'extraire? Les oiseaux calmement viennent s'y reposer. Je voudrais comme eux nager sans embarras vers la rive délicieuse où elle me tend les bras, des bras souples et précieux comme des arabesques, dessinant sur ma peau en de curieuses fresques le tatouage de sa peau sur la mienne. Je ne pourrais survivre si le mal qui me ronge venait à s'amoindrir ou à défaut se fondre. Je vis pour ses baisers, ceux qu'elle va m'offrir, que je susurre en songe et je ne peux souffrir qu'il ne me soit pour toujours destiné.
La nuit, le jour, pas une heure ne s'achève sans que de ces instants vienne une forte fièvre, sans que de ses lèvres, comme la douce rosée, je ne vienne même sans soif, avec joie m'abreuver. En rêve, je m'envole vers ces intrépides goélands qui chassent les nuages de leur bec gourmand. Je m'enfuis vers les cieux, toujours plus bleus, plus beaux, où l'on croise les saints et les anges tout là-haut. Attendris de me voir, ils me donnent en cadeau un coin de voile pour m'en faire un manteau et une pluie d'étoiles pour illuminer mes sanglots. Peut-être bien qu'alors, devant cette pure femme, devant ce faible fou, devant cette pure âme, celle par qui je ne fais que souffrir, Madame, vous daignez m'offrir une heure à demi ou entière, un jour, un mois, un an, et puis aussi une ère, le temps qu'il me faudra pour faire votre bonheur, puisque vous allez déjà une partie de moi, mon cœur. Wow.